Untuk lagu selanjutnya langsung Idodingkon Hanami. Hubani nasiam nasihol mula kuhuta. Iya bani panorangon. Tapi sundat halani situasi tene. Jadi Idodingkon Hanami ulakon pangindon nasiam. Demban satapuk. Iya, ulang lupa na siyang Bapak Inang, share-share na siyang Bani Hasomanta. Iya, golang halani na siyang langdong semangat nami. Tapi halani tong-tong do sir-sir na siyang mangirikon hanami. Roh semangat ni hanami untuk memajukan lagu-lagu Simalungun bersama hanami. Fifth Trio, Fitri Saragi, Intan Saragi, Fitri Sinaga. Masih holang, masih holawina, malungun borumon, mulak hulambungmu. Sepuluh taman, daun lambungmu, sehari langong gamulakan ambit adong hina lasi bahenan kira domulakan sona sambuni borumon say tangisan lubun mau hurhi boleh dong hapetan loina laho mampere nalang adong tandani di perlajangan berumah depan satu kupe lemboi hutong osko sabar mahamina ulang say tangis pengalamanku selama marato, tapi puji Tuhan dong mengulak tahun na lewat ya. Selamat mangkunai foto Rano Purba. Jadi terima kasih Homa Hubani Nasyam, Bani Panorangon, lagu nalungun tumang khusus Hubani Nasyam Parato. Hubani kakak nami Riana nai Kanada, kakak nami Osin Osga dan keluarga nai Jakarta, bakon hagan upan Nasyam. Ambit adong ina losi bahenan kira domulakan sona hamba ina sembunyi borumon say tangisan lugut mau hurhi Borito hapetan loina
Utongosco Iya naik mademan sa tapok. Ubanin na siyang hagan uban Bapak Inang.